Esaki ta e raffle ku mi ta bai duna, e dos clubnan di Lions ku ta bai bira e bunita Harley Davidson akinan. E Harley Davidson akinan ta di 120 Anniversary di 2023, ku aktualmente 3 mil so a wòrdu traha, ta wòrdu traha na mundu, i nos tin e privilegio ku tin di 45 na Aruba. Pa solamente 25 florin, bo por gana e Harley. I tambe tin di dos premio i tambe di tres premio. Di dos premio ta 2000 florin, di tres premio ta 1000 florin. E evento mes ta start awe. Ta start awe, pero na Balashi Garden dia sèptèmber 6 tambe tin evento grandi mes, ku nos ta warda tur hende, Aruba entero, bin Balashi Garden pa support e dos clubnan di Leon nan, ku nan jacket nan hel, ku bo ta wak ku pa 25 florin, bo por gana Harley. Pero, bo mester bin Balashi Garden dia 6. E evento tambe sali di, nos tambe kore, kuminsá di Kudawecha di Kibrahacha, nos ta sali di Kibrahacha, dal un right ku bròmernan, nos ta yega na Balashi Garden. Ku na Balashi Garden tambe tin bandanan Infusion i tambe ku Scale i naturalmente e DJ Jeff tambe ta den house. Ta hopi bunita mira ku organisashonnan ta uni pa asina por rekaudá fondo pa kumpli pa loke ta trata e nesesidat den komunidat. Lions Club International ta e klup di servisio mas grandi na mundu ku 1.4 mion miembro, i na Aruba nos tin dos Lions Club ku ta komplementá huntu ku otro klup di servisio, trabou komunitario, trabou kaminda tin nesesidat den nos komunidat. Pa e motibu aki, nos ta apresiá e gesto di tres klup di servisio, di bikers, i nos ta hasi un apelashon na henter komunidat pa ora bo mira nos ku nos jacket hel riba kaminda, òf nos aserká boso komo komersiante, duna nos boso sosten. Paso e sosten aki ta un invershon ku bo tin oportunidat di gana un bunita bike, un edishon spesial di 120 aniversario, pero bo ta kontribuí na e klup di servisio aki. Aruba Lions Club, manera ta konosí kaba, nos tin vários proyekto ku nos ta hasi durante henter aña. Otro luna nos ta kumpli 78 aña di servisio na komunidat i nos tin diferente proyekto ku ta ongoing. Manera mi kolega Fellow Junior a kaba di bisa, diferente proyekto ku nos ta hasi pa komunidat tin ora ta sali den notisia, otro ta sosodé manera bisa tras di kortina, pero Aruba Lions Club semper t'ei pa yuda tur hende i den kualke nesesidat. Despues di loke ku nos tin aktividat di dia 6, kaminda ku nos ta kickstart kon ta bisa, bendementu di rifa, Aruba Lions Club lo tin diferente aktividat ku nos ta organisando, entre otro bo lo topa nos ku nos Yellow Jacket, banda di kaminda i den otro aktividat pa por logra bende lo mas hopi ticket posibel. Manera mi kolega Warren Fellow Jr. a kaba di bisa, premionan ta hopi atraktivo i si bo no gana e premio, alomenos bo tambe ku bo ta yuda pa un bunita proyekto pa yuda nos komunidat.